Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, brother. Jumpa lagi di channel ini ya. Nah, kali ini kita mau full mentutorialkan cara penggantian kampas ganda dan bearing needle-nya ya. Nah, pertama-tama ya kita harus melepas blok CVT-nya dulu ya. Nah, pokoknya simak videonya sampai selesai ya teman-teman ya. Jadi ini Vario 150 ini terdengar suara gemuruh di bagian belakang, di blok CVT bagian belakang, atau tepatnya di kampas ganda dan sekitarnya ya, di kampas gandanya ya. Jadi teman-teman kalau mau ngecek kampas gandanya masih bagus atau enggak, gampang ya ngeceknya ya. Tinggal di standar 2, tapi motor jangan dinyalain ya. Standar 2, terus roda belakang diputer. Jadi kalau terdengar suara gemuruh atau ngorok gitu ya, ngorok yang keras banget, kenceng banget, berisik gitu ya, itu udah pasti kampas gandanya sama bearing needle-nya ya. Jadi bearing needle itu posisinya di bawah persis kampas ganda ya. Nah, nanti kita kasih lihat contohnya ya. Bearing needle itu seperti apa nanti ada ya di sini kita perlihatkan. Nah, pokoknya simak terus ya teman-teman ya. Nah, ini sedang melepas kampas ganda ya. Jadi pakai tracker biar mempermudah ya, mempermudah pengerjaannya. Biasanya kampas ganda itu teman-teman nih ya, jadi kampas ganda itu umur-umuran ya. Kampas ganda bearing itu umur-umuran, kisaran 4 tahun atau 5 tahun itu sudah kelihatan jeleknya. Jadi kalau motor teman-teman udah 5 tahun atau 4 tahun atau 5 tahun ke atas, itu sudah pasti banyak gejala-gejala kerusakan ya. Nah, seperti ini contohnya ya. Kampas ganda sudah habis, terus mangkoknya juga udah pada lecet-lecet. Jadi itu juga termasuk yang bikin suara berisik ya, gemuruh. Gemuruh aja, ngegeruduk, gemuruh gitu. Ngorok ya. Jadi di situ ya. Karena gesekan besi ketemu besi. Nah, kemudian nih kita sedang membuka kampas ganda ya, pakai kunci 39. Nah, caranya seperti ini ya. Diinjek nih, buat mekanik-mekanik atau yang belum tahu caranya begini ya. Diinjek, ditahan ya. Nah, karena di situ ada per CVT. Nah, setelah itu kita lepas sepinya, sepi kampas ganda ini namanya ya. Ini sedang melepas sepi. Pokoknya diperhatikan ya teman-teman ya. Ini minimal yang belum tahu atau yang belum paham banget, ada gambaran lah. Jadi begini caranya gitu ya. Untuk membukanya itu di sini keras ya. Jadi harus dipantek seperti ini. Nah, itu. Kemudian kita lepas pernya. Ini per kampas ganda namanya. Nah, kalau untuk kampas ganda itu sendiri ini ya, nih yang sedang dilepas nih, ini namanya kampas ganda. Yang sedang dilepas itu ini namanya kampas ganda. Nah, ini terlihat ya, sudah tipis habis, jadi kegesek sama mangkoknya, jadi besi ketemu besi. Ini juga termasuk bikin berisik ini ya. Nah, kalau sudah dilepas kita bersihkan semuanya ya. Kita bersihkan semuanya, kita cek semuanya gitu ya. Nah, ternyata ada yang kendor juga, ada yang sudah habis ini. Nah, ini spare partnya. Ini kampas ganda Vario 150 ya. Kodenya KWN 901. Itu kode kampas ganda Vario 150.
ini kita terlebih dahulu kita pemasangan kampas ganda dulu ya. Nanti setelah pemasangan kampas ganda kita pemasangan bearing needle-nya. Bearing needle itu bambu ya, bearing bambu modelnya panjang kayak selongsong gitu ya. Nah, ini kita sedang pemasangan kampas ganda. Pokoknya diperhatikan ya. Nah, jangan sampai kebalik, pokoknya diperhatikan. Nih buat teman-teman yang kepengin tahu atau yang sudah tahu juga, kita sama-sama saling simak aja, saling support. Setelah sudah terpasang, kita pasang kembali pernya. Disimak nih teman-teman pemasangan pernya juga ya. Jadi ini benar-benar jelas ya, sangat jelas sekali dan bisa ditiru juga atau dipelajari ya. Nah, sudah terpasang, kita pasang penutupnya. Kita tekan ya, biar ngancing. Seperti ini caranya, biar ngancing ya. Nah, kemudian setelah itu kita pasang kembali sepinya. Karena ini masih baru, jadi harus pakai geget ya atau tang. Pokoknya yang penting bisa masuk sepinya ya, bisa terpasang lagi sepinya. Karena penting sekali, kalau tidak terpasang bisa berisik lagi, longgar. Jadi biar kenceng press semuanya, kita pasang sepinya ya. Cara pemasangan sepinya diperhatikan ya teman-teman. Teman-teman perhatikan ya, karena ini jarang ada yang tahu cara-cara sepele seperti ini, yang bengkel-bengkel sering tidak tahu ya. Jadi perhatikan baik-baik buat teman-teman. Kalau sudah baru kan kelihatan kampas gandanya tebal ya. Nah, kampas ganda sudah selesai, kemudian kita pemasangan bearing needle. Tempat bearing needle itu ada di sini ya. Nih. Di sini nih tempatnya, di dalam ini. Nah, ini kita lepas dulu. Nah, nih kedengar suaranya ya. Nih. Jadi yang bikin berisik itu bearing ini ya. Oroknya seperti itu kira-kira ya. Jadi harus diganti. Nah, penggantiannya seperti ini ya. Kita keluarin dulu bearingnya. Nah, bearing needle itu sepaket ya. Ada bearing bambunya, terus ada bearing satunya lagi tuh, ukurannya lebih kecil. Nah, ini bearing needle. Nah, bearing bambu ya modelnya ya. Tuh, kayak begini. Ini yang sering habis ininya. Nah, kemudian kita melepas sepi. Jadi di dalam sini ada bearing lagi ya. Bearingnya ukurannya kecil. Nah, setelah itu sepinya kita lepas dulu, baru bisa dikeluarkan ya. Nah, nih bearingnya ini kecil banget tuh ukurannya. Jadi sepaket ya, tuh namanya bearing needle. Nah, nih spare partnya seperti ini. Jadi bearing needle ini sama kayak punya Beat. Bearing needle untuk Vario 150 itu sama ukurannya, sama motor Beat ya, Honda Beat, sama persis, sama spare partnya. Nah, kemudian kita lumuri dengan stemplate atau grease. Usahakan grease-nya yang bagus ya, yang bagus, bener-bener bagus, karena ini buat bearing daleman ya. Nah, kita pasang bearingnya dulu, bearing yang tadi, bearing yang kecil dulu ya, karena tadi dia yang terakhir dilepas. Nah,
seperti itu ya. Jadi teman-teman disimak ya. Pokoknya sampai pas ya, sampai pas banget baru kita pemasangan sepinya baru dipasang. Pokoknya sampai pas, pokoknya jangan sampai ada sela atau rongga yang tersisa. Pokoknya harus press, harus pas. Nah, kemudian ini bearing bambunya kita lumuri grease lagi atau gemuk, diolesin sampai rata ya. Jangan lupa kita pasang dulu sepinya nih. Nah, ini dilumuri semuanya, pokoknya dilumuri grease ya. Biar awet. Jangan lupa kita pasang sepi. Nah, kita pasang sepinya terlebih dahulu, baru tadi ya bearing bambu itu ya. Tinggal pasang. Jadi caranya usahakan pakai ini ya, tuh pakai alat bantu ya untuk memanteknya. Pakai alat bantu seperti ini biar rata masuknya ke dalamnya, itu biar rata dan biar bagus juga ya. Nah, ini sudah masuk, sudah benar, sudah selesai pemasangan bearingnya. Tinggal kita bersihkan lah ya, biar biar rapih. Nah, kemudian kita pasang kembali ininya. Jangan lupa kancingnya juga dipasang ya. Nah, ini namanya kancing biar nggak lepas. Pokoknya grease ini atau gemuk ini penting banget ya. Pokoknya dilumasi semuanya ini pakai grease. Usahakan grease-nya yang bagus, yang bener-bener kualitas bagus ya. Karena ini untuk bearing ini lama ya, lama bongkarannya, bisa 3 tahun atau 4 tahun mendatang ya kalau dirawat seperti ini. Kalau dikasih grease yang bagus seperti ini, umurnya rada lama ya. Buat teman-teman yang belum subscribe, silakan subscribe, atau yang mau tanya-tanya silakan tinggalkan pertanyaannya di kolom komentar ya. Jangan sungkan bertanya, mudah-mudahan ada jawaban ya, dijawab ya sama adminnya ini. Pokoknya harus bersih, ini harus bersih ya, jangan sampai ada kotoran. Ini harus sepaket nih. Nah, ini bearing yang lamanya, ini bearing needle. Nah, itu bearing needle nih ya, tuh. Jadi sepaket, ada bearing bambu sama bearing yang ukurannya kecil itu. Nah, ini kita pasang lagi penutupnya. Kemudian kita pasang kembali kampas gandanya. Cara masangnya seperti ini lagi ya, ditekan pakai kaki
pokoknya pakai kaki atau pakai apalah, yang penting ketekan ke bawah ya. Kalau sudah seperti ini kita baut. Ini harus pakai tenaga ekstra ini buat teman-teman atau mekanik-mekanik yang belum begitu paham, jadi harus ditekan banget ya. Nah, buat teman-teman kalau mau jadi mekanik itu yang pertama harus disiapkan itu kunci-kunci ya. Kunci-kunci harus lengkap nih buat teman-teman kalau mau jadi mekanik. Kunci-kunci harus lengkap, semuanya dibeli atau semuanya harus punya kunci-kunci itu ya. Ini kita lagi ngencengin ya teman-teman. Cara bengkel beda-beda ya, tapi tetap hasilnya sama, yaitu motornya bener. Kira-kira begitu ya brother. Mungkin cara orang beda-beda atau cara mekanik beda-beda, tapi tetap hasilnya bener motornya. Nah kemudian kita pasang ya. Ini sudah beres ya, jadi kita tinggal pemasangan kembali. Kalau baru begini itu adem dilihatnya. Kita pasang mangkoknya. Ini berlaku untuk semua motor matic ya teman-teman ya. Semua motor matic itu begini. Jadi kalau terdengar suara gemuruh di bagian belakang, cara ngeceknya itu ya standar 2, terus diputar saja roda belakangnya. Kalau gemuruhnya geruduk gitu ya, geruduk ngorok gitu, itu udah pasti kampas ganda dan bearing needle-nya itu sudah pasti. Nah ini sudah halus ya, ini sudah tinggal pemasangan finishing. Oke ya buat teman-teman yang sudah menyimak video ini, mudah-mudahan bermanfaat buat teman-teman semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.